Hello, good morning, biswasi manu khan. Apna sob karne pratna kuri ase. Aro aji morning moi kiba ekta share kuribole ahishe. Etu tu yate Luke chapter 23, Luke chapter 23, verse 6 te likha. Etu laga base kuri kena moi kiba ekta Charlie Kirk, kun Isor laga ekta lawyer eneka kobo. Isor laga lawyer ena kobo de moi, moi laga side te tai ke Jisu laga lawyer ena kobo mon jai. Kile tai etu Jisu Krista laga biswas ke hosa ki ase, etu ke defend kuri kena kotha koa laga manu ekta ase. Ki tu hosa ase, etu ke defend kuri kena, etu tu right ase, Jisu tu hosa Prabhu ase koi kena koa laga. Aru Jisu kotha te likha nisna thakile kiman America tu bhal hobo, dunia te bhal hobo. Aru eneka thakibi koi kena etu Jisu laga lawyer etu defend kuri kena thaka manu ekta ase. Jua kali tai laga funeral service te ki happen hoise, etu moi khatta pra 5 minutes bishi nalobo eneka te share kuribo. Luke chapter 23 verse 6 te eneka likhi na ase, "When Pilate heard this, he asked, 'Is this man from Galilee?'" Kitia Pilate tu governor thakishe, Jisu Krista tai osor te morai dibole laga order mangibole karne Jihudi khan pra tai ke loi kena ahishe. Aru tai pra koishe, "Etu manu tu Galilee laga manu nohoi, Herod pra rule kura jaga, Herod etu raja laga jaga laga manu nohoi etu tu Jisu Krista tu. Is this a man from the Galilee? Tai tu Galilee pra aha manu nohoi." After Pilate learned that Jesus came from the region ruled by Herod. Etiya Pilate pra bujishe, "Oh, Herod angba, Herod raja, tai laga rule under te thaka manu ase," koi kena tai janishe. And he sent him to Herod, and who was in Jerusalem at the time. Jerusalem te thaka etu Herod raja osor te Jisu Krista tu, "Apna hi kotha singibi. Etu apna la manu hoi na nohoi? Etu ki ki galti ase? Aru etu apna laga manu laga galti bisaribole aru kotha singibole karne apna osor te pothai ase de," koi kena aji kali koile tu phone kuri kena kotha koishe. Moi etu passage kile koi ase koile mane, jua kali Charlie Kirk laga funeral service te sai kena thaka time te Elon Musk aru Donald Trump, etiya at present America laga President Trump aru sobse dhoni manu Elon Musk, tai duita tu bosong tin election time te bishi madad kurise dei, bishi madad kurise. Trump ke madad kurina tai ke election te jitibole dise. Hoile bi election te pass hoa piche te resolution ekta bonai kena tai laga Tesla company gari laga opor te tai kiba ekta kam kuri dise. Etiya to millionaires to Donald Trump pass hoi kena resolution etu bonai dia piche te tai to bishi loss hoi dise. In terms of millions, millions loss hoise. Aru tai ke he against hoi kena etu Trump president to resolution banaise. Etu karne biya pai kena People of America koi kena nutun party form kurise de. NDPP, NPF, BJP, Congress koa nisna na. Etu nisna tai bi People of America ena koi kena Donald Trump logot against kuri kena party bi ekta nutun janam kurise. Kotha log pai kena kotha koa tu charibi. Eneka bishi dushman hoi jaise etiya to. Tai duijon major te bishi dushman, ekko jaga te bi face to face mila nai. Kotha koa laga charibi. Eneka nisna bishi moina eneka tai duijon tu dushman thakise. Hoile bi jua kali Charlie Kirk tai murise. Morai dia laga function te sai kena ja time te etu funeral service te Donald Trump aro Elon Musk duita eki logot boise, salam loise, handshake loise, kotha koise, aro ekta ekta ke khushi paise. Ena hoi kena, itya toh joa kali Charlie Kirk mura laga funeral service te tai duita log pai kena, tai duita aro friendship hoise, ekta ekta ke maaf dise. Hallelujah. Sabi, Charlie Kirk mura toh, aro tai laga maiki pra bi utu tai ke kun pra shoot kurina murise, tai ke bi maaf di dise. Aro Donald Trump aro Elon Musk major te America te number one matha toh tai duita eklai ase. Tai duita bi reunite hoise, aro forgive kurise, aro handshake loi kena ekta ekta ke kotha ko parise, aro itya toh tai duita ekta ke maaf di kena ki hoise, hoise. What happened is happened koi kena tai duijun aro reunite hoise, aro mon milise. Hallelujah. Sabi toh, Charlie Kirk mura laga lab toh muri ja piche te bi tai dushman major te shanti banai dia etu ase. Luke chapter 23 verse 6 te bi Jisu Krista namura tak toh Herod aro Pilate duita toh dushman thakise toh. Pilate aro Herod duita toh dushman thakise koise. Etu raja aro etu governor major te toh ekta ekta he dangor ase, ekta ekta power pra he control kuribo koi kena etu governor aro etu Herod duita toh kotha bi nokoi. Eneka tai duijun major te ekdam dushman hoi kena ekta ekta he rule kuribo koi kena eneka thaka time homoi ekta te Jisu moribole laga time ekta te Pilate pra Herod ke phone kurise, ajikali koile toh kotha pothaise, "Hey, sadi, raja, apna la manu moi osor te ekta ani kena ase, Jisu Krista, etu toh apna la manu ase, apna osor te pothai dibo dei," koi kena Pilate pra tai laga guard khan guri kena Jisu ke Herod osor te pothai dise. "Aya, Simba, sadi, pothai dibi, moi la manu ase koile, moi tai ke welcome kuribo, ki kobole ase moi bi kuri sabo do, pothai dibi na," koi kena Herod bi kotha koise. Jisu Krista mura time te Herod aro Pilate duita dushman thaka sadi bonai dise, reconciliation kuri dise. Dei, sabi, Jisu bi etu duita lifetime dushman thaka governor aro King Herod, Pilate tai duita toh sadi bonai di kena aro Barabba kun he jail te thakise, etu ke bi jail te thaka bi, etu chur manu, terrorist manu bi tai ke free kuri dise. Eneka duita kam kuri kena tai Jisu Krista toh cross te murise. Mura time te bi tai reconciliation kurise. Etu nisna jua kali Charlie Kirk mura laga lab dangor ekta toh ki ase koile, world te, America te, party tak bi form kuri kena bishi dushman hoi ja, Elon Musk aro Donald Trump duita shanti hoise, eki logot boise, eki logot salam kurise. Eneka etia toh people of America turn into joy. Etia toh America laga manu khan major te bi etia toh sabi, tai duita mila nai koile toh America toh alag country pra mari kena, alag country pra kiba kuri kena toh America toh naphangibo. America phangibole, America kiribole toh tai khan nicha nicha manu ekdam nimili kena war olaise koile he America toh giribole ase de. Kile super power ase toh. Etu karne super power major te one of the ekdam super toh President Elon Musk duita ase na. Sabi, etu duita nimilise koile toh America toh giribole ase. Ekta kotha koi, ekta manu pra koi ase, "MAGA, Make America Great Again, Make America Great Again." Aro dui bar America toh aro bi dangor banabo. Donald Trump laga slogan etu ase. Elon Musk laga slogan ki ase koile toh, "People of America," eneka koina form kurise toh. Etia toh tai duita nimilise koile toh America toh giribole ase. Hoile bi jua kali Charlie Kirk mura karne tai duijon milise aro ekta hoi jaise, shanti hoise. Asurit Charlie Kirk pra, aro Charlie Kirk opor te Isor pra kam kuri kena tai muri ja piche te bi aro etu dangor duita dushman thaka bi shanti banai dise. Jisu Krista mura time te bi Pilate aro etu Herod duita dushman thaka sadi bonai dia nisna, reunite kura nisna, Charlie Kirk laga mura opor te jua kali, tai duijon bi eki logot kandise, eki logot enaka Isor ke pray kurise, tai duijon bi relationship hoise de. Charlie Kirk to asurit etu events aro happen hua apna khan ke etu bi janai di ase. Huna khan sob ke Isor para ashirwad dibo. Apna khan bi sai kena he kunuba to nabuji kena thakibo. Etu Doctor T Ao de ami khan Kohima de football final ke sa nisna na. Last te he etu janise, etu referee to maiki ase koa nisna. Kunuba to football, whole football khila ke saile bi etu referee to maiki na mota ase na jani kena thakise to. Last te he, oh, maiki thakise koina jana nisna. Charlie Kirk laga funeral service ke sai kena mohan sob thakibo, hoile bi eneka kura time te ki ki happen hoi ase, kunuba to nabuji kena thakibo. Etu para buja khan ke bi, nabujia khan ke bi, Charlie Kirk laga mura laga dangor labh ekta to president aro etu dhuni manu duita relationship banaise, peace banaise de. Herod aro Pilate duita ke Jisu mura time te peace bana nisna koi kena etu dangor event jua kali happen hua apna khan ke janai dise. Huna khan sob ke Isor para he ashirwad dibi aro family sob bhal ke thakibole karne etu bi janai di ase. God bless all of you.